Kalau untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga dan para sahabat beliau. Adapun faedah kunut itu terbagi menjadi dua. Yang pertama kunut ratibah. Kunut ratibah ini ada dua tempat, yaitu saat i'tidal kedua dalam salat subuh dan saat i'tidal terakhir dalam salat witir di separuh bulan kedua dari bulan Ramadan. Kemudian yang kedua yaitu kunut nazilah. Kunut ini sunnah dilakukan di setiap salat fardu saat ada musibah yang menimpa kaum muslimin dimanapun mereka berada. Adapun pelaksanaannya tidak disyaratkan harus di tempat musibah. Jadi